Cayetana y yo iremos a ver al padre Anselmo para poner fecha a la boda de Adolfo y Manola. Ustedes deben irse preparando para todos los eventos que vamos a tener. Haremos una boda en grande, digna de un Valladolid. Ay, ¡qué ilusión tener una boda! Y con las ganas que tiene usted de tener un nieto. Un auténtico Valladolid, como mi hijo, de pura cepa. Un digno heredero de todo lo que nos rodea. Adolfito escogió muy bien a la que va a ser su esposa, porque con la cantidad de mujeres que andan tras de él... Bueno, lo asedian por su dinero y por lo guapo que es. Afortunadamente los Linares tienen una gran fortuna y el dinero es lo que menos les interesa. Pues eso sé. He tenido mucho cuidado, mucho. Desde que Adolfo se volvió hombre, hablé con él, advirtiéndole que no debía tener aventuras, porque la sangre de los Valladolid no puede andar regada. Y la que, por desgracia, ya se ha regado, se tiene que recoger. Es un asunto de honor, ¿verdad, Remedio? Usted siempre tan considerada, doña Jacinta. Eso es todo. Se pueden retirar. Permiso. Con su permiso. Tú también. Ay, ay, ay. Pedro, espero que estés tranquilo. Rezo siempre para que tu alma encuentre la paz. Don Pedro, he cumplido el juramento que le hice. Siga usted descansando en paz. Trate de no fatigarse, don Pedro. El médico no debe tardar en llegar. Jacinta no tiene caso. Esto es el final. No diga eso. Sí. Usted no puede darse por vencido. No puede abandonarme. Usted es más que un padre para mí. Nunca podré agradecerle todo lo que ha hecho por mí. Usted me dio un lugar en esta casa. Siempre me ha tratado como a una hija. Me ha educado. Me ha enseñado todo lo que yo sé. Y en su momento me defendió. No se vaya, don Pedro. No me deje, se lo suplico. Jacinta. Necesito pedirte un último favor para poder morir tranquilo. Haré lo que usted me mande, don Pedro. Todo lo que sea. Ven. Prométeme que jamás vas a permitir que la sangre de los Valladolid ande regada. ¿Me entiendes? Prométemelo. No entiendo, ¿por qué me pide eso? No. Que no me preguntes. Nada más. Júramelo. Júrame que no vas a dejar que la sangre de la familia Valladolid se pierda. Júramelo. Por el gran amor y respeto que le tengo, y cueste lo que me cueste, le juro que cumpliré con su última voluntad. La sangre Valladolid no andará regada. Se lo juro. Pedro. Don Pedro. Don Pedro. Reaccione, don Pedro, no me deje sola, por favor, no me deje, don Pedro, no puede abandonarme, don Pedro, por favor, don Pedro, se lo suplico, por favor, por el amor de Dios. No tiene nada que reprocharme, don Pedro. Recogí la sangre regada de los Valladolid, tal y como usted me lo pidió.